Jangan lupa di-subscribe dan tekan loncengnya. Kembali lagi bersama saya JC Lady. Hai Bunda, kali ini saya akan kasih tahu obat batuk sama pilek anak tanpa bahan kimia, 100% dari bahan yang ada di dapur kita. Mau tahu apa aja? Kita langsung aja. Tapi sebelumnya, jika video ini bermanfaat bagi kalian, di subscribe, di like, dan di komen. Oke, kita langsung aja. Di sini bahannya ada gula aren, gula aren, terus ada jahe. Jahenya dipotong ya kecil-kecil. Terus di sini ada kunyit. Kunyitnya secukupnya. Ada lagi, kita nyalakan kompor. Setelah itu kita taruh air. Kita masukkan semua bahan yang tadi. Tunggu sampai dia mendidih ya. Nah, kalau sudah mendidih seperti ini, kita tunggu sebentar biar sarinya itu keluar. Nah, itu yang akan menjadi obat nanti. Nah, ini sudah selesai Bunda. Kita dinginkan dulu ya. Dan cara minumnya, kita tinggal ini pakai sendok aja. Maunya kapan minumnya, boleh setiap hari 3 kali atau berapa kali bisa. Terima kasih sudah